Recently, Government of Nagaland pra DGP la extensions to order dise. Kinika hone etu issues, DGP la etu issues ase. Aji apni khan logote, Sir Kahoto logote, etu la issues piche te ki kahani ase, apni khan logote janai dibo. Aji DGP issue karne public khan, Naga public khan etu issues laga piche te ki kahani ase aro kinika kurna etu jai ase, etu tussle jai ase, etu conflict jai ase, public khan tu najane. Etu karne apni logote concerned people of Nagaland, etu DGP issues logote kinika kurna related ase. Ki koise bole 2017-18 phale ami khan camping dikha tu apni khan concerned people of Nagaland etu DGP issues karne camping kore laga media te para bishi dikhise. Tu etu laga story ki ase apni olop public khan ke janai dibole paribo na naparibo, sir? Mister Rupin Sharma tu 2017, moi mistake nohoile tu December phale appoint kurise bola. Inia kurina tai short period 2017, 2018 shuru hua time te. Itu 6-7 mahina majot te tai bishi bhal kam kuri ahise. Nagaland Police jawan khan lot itu tai itu la age te service te thaka aru khan lot hudi sabi. Poila tu kinia thaki ase. Tai la tankha, tai la allowance khan kinia pai thakise, kinia kati thakise, etu hudi sabi. Ki ki kam kuribole di thakise. Kheti kuribole di thakise, guru sabole, gahori dana katibole. Acha. Etu sob kuri thakise. Fauji khan? Fauji khan. Tai ahi kena etu sob bon kuri dise. Acha. Tai Nagaland jawan khan, constable khan, dukh sai kena tai sob unit te centrally subsidized canteen ani dise. Central subsidized canteen. Canteen. Acha, jawan khan karne. Tai proposal bi loan, kini mini Naga police khan tu loan bishi andas high rate of interest pa loi kena, dukh pa tai dukh sai kena, takan la moi bi fund na nisna create kuri kena, tati pra na soft na interest rate. Itu bi dibole proposal thakise de. Acha. To itu nisna, itu IR khan tu out of station. Kotha time te TA DA khan bi advance para bi di ya na. To etu sob kuri kena. Hoile bi unfortunately political kunba log na mili kena tai ke remove kuribole try kuri ase. To etu time te moi khan ini social media te like minded people man milai kena signature campaign kuri ase. Aru moi memorandum pothaise President of India lo. Hoile bi etu tu eku acknowledgement aha nai, eku result aha nai. Etu nimite moikhan concerned people of Nagaland, moikhan upai nai. Etu Government of Nagaland tu Supreme Court la guidelines on appointment of DGP tu violate kura nimite moikhan Supreme Court ke approach kuribo koina jai ase. Etu kina hona tu kila hisab te para violate kura la ase? Supreme Court judgment Prakash Singh case ase de. To Prakash Singh tu former DGP ase. Acha. To tai case kuri na tati Supreme Court para guidelines di ase. To guidelines di 1 to 30 years service di service kuri na ahibo lage koina DGP ekta tu experience thakibo lage. Aru record bhal thakibo lage. Acha. To Mister Rupin Sharma tu 30 years puncha nai service. Hoile experience tu tai tu Interpol te bi experience thakise, UN te bi thakise. Nagaland te crime phale hoile bi, social welfare phale hoile bi tai sob bhal kuri ahise. To tai la experience tu kobole nai. Aru tai la record bi etu nisna bhal. To tai la replacement Nagaland government para dhalia tu John Longkumer. To tai bi 30 years service tu puncha nai. Acha. Aru tai la record tu etu tu tai jane, tai la experience tu tai jane. But the biggest obstacle tu John Longkumer tu Nagaland cadre nohoi to, Chhattisgarh ase. Chhattisgarh. Na? To India te IAS aru IPS tu cadre thake to. To kinia kuri kena bahar cadre ekta qualification na thaki kena Nagaland te DGP kuri. Etu karne moikhan Supreme Court ke approach kura tu moikhan tu Rupin Sharma, Mister Rupin Sharma ke DGP banai kena approach kura nai. Moikhan koa tu enforce the guidelines of the Prakash Singh case. Now, any suitable IPS officer from across India, na, who fulfills the criteria. Kintu John Group fulfill na kore to. Fortunately or unfortunately, Chief Justice pra tai judgment dia tu Nagaland government koise. John Group continue kuribo nimiti application ekta file kuribi koise. Government of Nagaland. Government of Nagaland. Moikhan tu contempt bi proceeding bi start kuribi koise. Mane Chief Secretary lo body. Acha. Na, aru na Government of Nagaland lo application file kuribi koise. To moikhan, if I recall correctly, three times nisna notice pothaise. Government of Nagaland. Whether they have filed this application or not. And all the while, John Longkumer continuing as DGP. To, India hoi kena 3 years tala initial deputation period 3 years khotom hoise. To Government of Nagaland tu file kura nai etu. They have claimed that they have filed. They have claimed. Hoile bi tu claim file tu kura nai. In reality, if they file, they cannot continue unless the Supreme Court reads and approves that thing, application. Na, Supreme Court tu khali file kuribi koi kena continue kuribi koa nohoi to. File kuri kena approval. Approval. So without the Supreme Court's approval, 3 years to complete hoise. Approval nathaki na, oh, 3 years. Tenure tu khotom kuri dise. Oh, 3 years initial. India kuri kena aro 1.5 years taila deputation to Nagaland extend kurise de. That is deputation to Nagaland. Appointment of the DGP will be done by the government of Nagaland. The center and the parent cadre can only approve the deputation. Na. To center aru taila parent cadre pra tu okay deputation to extend kuri dise 1.5 years. Hoile bi itu time ki taila appointment order koi ase. Appointment order nai. Nai, nai. Moi jana tak nai. Aise hola. Nohole tahan etia backdate mane in pare hola. But show us the appointment order. Na. Hoile India kuri kena 1.5 years etu bi khotom hoise. Etia tu pension bi hoise. Now again, the center pra taila pension hoi kena bi aro 6 months extension dise. And along with extension of service, deputation to Nagaland. Hoile bi DGP appointment bi etu tu government of Nagaland pra kuribo lage. Moi etia challenge kuri ase, produce the appointment. Supreme Court la verdict te tu 30 years, 30 years thakibo lage, service te thakibo lage. Tu 2018 te tu Shri Rupin Sharma tu etu tu puncha nai kuise. 30 years puncha nai kuise. Aru tu etia tu 2022 hoi jaise, 4 saal pass already hoi jaise. Tu etia tu Sir Rupin Sharma nohole bi dusra IPS officers ekta bi eligible nai naki? Khali Rupin Sharma, Mister Rupin Sharma eligible ase, 30 years in service. Ki nimiti Nagaland te IAS cadre introduce, sorry, IPS cadre introduce kora iman saal howa nai. Na. So he is the only eligible candidate. Na. So either they must find grounds for his ineligibility as DGP. Age te rumor campaign bi kurise de, poila Rupin Sharma la record to biya ase koina. Acha, etu kineka la ase? Oh, ini vaguely, taila record biya ase. Moi koi ki ki biya ase, etu kobo na pare. Tinjon charjon moi phone kurise to. To success howa nai, smear campaign to para nai. Aru etia victimize kuri ase. Nagaland la best ambassador. Yeah. One of the persons who has really done more for Nagas across all tribes than any other person, Naga or non-Naga. So why are we depriving him of his rightful legal position, legal office? On what grounds? I'm going to real direct hudi ase. On what grounds? Aru tari John Longkumer la supporter khan na kun kun hoile bi na, apni khan, you are all corrupted people. You want to see the corrupt people in seats of power in Nagaland. Sir, etia current DGP tu, tai tu retired bi hoise, 31st August 2022 retirement hoi jaise, aru etu logote 6 month bi extensions di dise. Tai etu retirement hoa pichete aru extensions di ase. Etu logote eligible candidate, eligibles who can become DGP, etu nathakise bole ekta alag kotha. Hoile bi thaki kena tai khan ke nadia la tu how unfair you think this is? No, this is against all norms. Na, central government na, If India is not to be considered a banana republic, if India wants to maintain its status as a constitutionally ruled nation in the state of Nagaland, where insurgency is flourishing, then it must obey its own laws. You cannot allow every Tom, Dick and Harry politician from Nagaland to flout the laws of Nagaland in the eyes of the people of Nagaland. Kotha etu ase de. Insurgency, one of the causes of insurgency etu ase to. India la kanun ekta bi nacholai to. Etu karne mohan tu ki India la niche te thaki na ki labh ase koi na. Chokra khan iman underground te join kuri ase to. Iman faction ulai ase to. Ei India la kanun tu yate nacholai de. Khushi khushi la kanun de ase. Might is right. So Supreme Court tu, Supreme Court la verdict follow na kure. Hoi, kura nai. Aro etia etu extension la central logote eku link ase na nai? Yeah, center tu tai tu, they have extended the thing, service and the deputation. They have got no power to appoint John Longkumer or anybody as the DGP of any state. That is for the state government. To state government tu tai itu tu chala kuri ase to. Itu Rio tu chala kuri ase to. Tai election tak na, tai la chamcha ekta police cholabo nimiti. Itu rakhi ase to. To for the backdoor? Oh, itu backdoor DGP ase, itu janibi. Appointment order koa nisina kot ase? Backdoor tu ki koi? When you do not follow the procedure in appointing a person to a government thing, it is called backdoor. To itu backdoor ase. Aru clearly ekta scandal ase, teak ghas 300 plus chor kura tu. How is it related? No, I'm just saying that when the head of the police can commit criminal acts in broad daylight, what is the incentive for the people to follow, obey the laws of the land? Etu tu ekta political influence lagai na enika nijor la candidate ke enika favor kuri thakise koile dusra futures karne kinika etu effect hobo dusra officers khan ke? To etu bujibo lage, present serving IPS officers khan, hoile bi IAS officers khan na, etu president tu na, age te koa nisna, Rio tu na, ek din hoile ek din moribo to, dusra manu ahibo to, dusra tribe ahibo to, dusra political party ahibo to. Etu time te, etu example tu president hobo. Nijor la yes man rakhibole na, from any state across India anibo paribo. Na, especially Nagaland IPS cadre khan janibi. Na, president set hoise de. Future te na, anybody can bring any IPS officer from any state post retirement. Retirement hoi kena bi ani kena apni khan ke supersede kuri kena DGP banabo paribo. To etu bujibo lage. Age te tu retirement kura pasal te IAS, IPS officer, they carry on as consultant khan na, advisor. That is understandable, experience. But official office of the DGP or Chief Secretary occupy kuri aha nai de. First time ase de. And this sets a precedent across India also. To janibi, aji hua tu next na, aru ahibo to, dusra manu ahibo, itu time itu sai kena kuribo to. Capable officers ke, capable eligible officers khan ke na di kena, thakile bi na di kena, enika favor kuri ya. Do you think this is a favoritism? That this is a height of favoritism, height of nepotism, height of corruption. Itu pra dangor ki ase? Public benefit eku nai. Khali tai khan yes man ekta police force control kuribole up to elections. 22 elections, how 22 elections is linked? Police force pra control kure to law and order. So if the police is in my pocket, moi la workers khan to khushi khushi kuribole dibo, manu la workers sob mari mari jabo, sob dhori dhori jabo. Manipulation for the election ase. Public khan tu etu na buje bola. Eh, Naga manu tu ki bujibo? Naga tu. Nijo la bhal tu ki ase, etu bi na buji. Moi Rupin, Mister Rupin Sharma nimite fight kura tu moi nijo la benefit ki ase? Moi Naga manu, police te jawan khan thaka na family la benefit nimite fight kuri ase. Hoile bi etu bi na buji. Thank you so much, sir. Thank you so much for having me.